23 kä pay in rɛwdɛ ruɔ̱n 2026. Bia rɔɔdun pal piny tin kɔn ɛ ba ka̱m yɛ kɛl kä rɔaadɛ kɛnɛ luik. Kɛl kä rɔaadɛ kɛnɛ luik kɛ kɛnɛ kɔn ɛ go̱o̱rɛ ba ka̱m yɛn täämɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th läri kä gua̱a̱th läri la wa ben walɛ kɛ thaa wa̱a̱t, thaa wa̱a̱t ɛnan ku la thaa wa̱a̱t kuɛ la thaa rɛw kä East Africa local time, ɛ thaa wa̱a̱t kä North Africa local time. Wi̱i̱ni ti diaal kɔn dɔ̱ŋ ti yɛn thi̱n, bi raan kuɔ guic ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ kä tɔ̱t ɛ bi ram ɛ paydɛ kuɔ kuɛn dhɔrɛ. So bia rɔɔdun pal piny kä kamɛ yɛ, bia rɔɔdun pal piny kä kamɛ yɛ, kä bia li̱eŋdiɛn bia jɛ ka̱n kä kuɛ jɛ share kɛ ɣöö nɛnɛ ba jɛ wä jäk ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ kuɛy kɛ jɛ. Min ba ka̱m yɛ ɛ duŋ Makal Kuɔl. Ɛ duŋ köör ɛ nan in but na thi̱n ɛ ni na thi̱n ni thiaŋ ni kɛ thiaŋ ci na ni ni thi̱n ɛ mäni mi ciɛ kɛ run waŋ ɛmɛ. Tëëkɛ ko̱r mi jiɛc yɛn täämɛ kä Akobo West wëë kä Akobo East, Makal Kuɔl jiɛc wëë kä Akobo West, jiɛc kä Akobo West wëë kä Akobo East. Liɛŋɛ jɛ agɔaa. Ji̱ ram ɔ liŋɛ ɣä mɔ liŋɛ agɔaa. Kä ciɛɛrɛ kɔ ba wä jɛ nɛy tin ji̱ kacä tin kɔn ti la go̱r kɛ jɛ wä ba dhɔr ba dääk kɛn. So Makal Kuɔl i̱ cɛ tɛth piny ɛn täämɛ i̱ cɛ tɛth piny ni thiaŋ. Liɛŋni jɛ gaar ni thiaŋ ni kɛ thaa 5, thaa 4 bä ni kä thaa 5 kɛ thiaŋ. Ci Makal Kuɔl cɛ tɛth piny wɛɛkɛ. Makal Kuɔl tɛth piny wɛɛkɛ Akobo East. Mäni a run wanɛ nɛmɛ ca lɛni nyɔk kɛ lat ni di kɔ̱kiɛn. Ɣän ba̱a̱kɛ kɛ ɣän nɛnɛ ba yɛ bä ka̱m mi nan la thuɔ̱kdɛ. Makal Kuɔl kɛnɛ Gäräŋ Ateny kɛnɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ ruac kɔn. Makal Kuɔl kɛnɛ Gäräŋ Ateny kɛnɛ kä Juba ɛmɛ ruac kɔn ɛn tämɛ ruac kɛ yɛmɛ kɛnɛ kä Juba. Cikɛ wä Juba cikɛ cop pan kä Juba. Ji̱ ram mi ku ilɛ lar ɣöö bi Makal Kuɔl tɛth piny thiaŋ wɛɛkɛ Köpɛ. Wi̱i̱ Kiɛɛr yɛn nɛy tɔ rial rɔɔdun kä bia nyɔk kɛ luɔc rɔn wanɛ nɛmɛ min bä lueek ni ji̱. Ɛŋu dee ka̱n ji̱n lueec yɛn nɛy tin diaal kɔn liɛŋɛ nɛy kä social media. Makal Kuɔl kɛnɛ Gäräŋ Ateny cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Juba pan. Kɛn i̱ telephone-du mi ɛ kac kä nɛy da̱ŋ ŋuan tin kɔn tin ŋa̱a̱th tin ca ŋä ka̱m information ɛmɛ. Mi ɛ kac kä man ɛ kacdu ɛ nyɔk ɛ mat kɔr. Yɔn kä Jubɛ bi Makal Kuɔl gua̱n a la ŋi̱i̱cɛ te Makal Kuɔl thi̱n yɔn thi̱n bi Makal Kuɔl bi jɛ kä Jubɛ. Mi ɛ kac yɔn kɛ telephone-du yɔt kä Jubɛ. Ɛn wä Makal Kuɔl jɛ yɛ wɛ kä Köpɛ cä dee jiɔni ji̱ cikɛ dee wä kä Köpɛ bi wä kä Köpɛ lakin kän kɛ ni jiɛn cuɔnɛ gaat kɛnɛ män cuɔnɛ kɛ moc kɛ dual mi duŋ di̱i̱t kɛ wä kɛn kɛ nɛy ti parpar nɛy ti kɔn ɛ a juɔc kä Akoba kɛɛliw a West Akoba kɛ Nyirɔl kɛ Wuror män dee kɔn ɛ a rɔ̱diɛn bar thi̱n. Ma kɛn kɛ parpar cɛ bi gɔaa wä nɛnɛ. Banɛ kɛ la̱t mi ci ma jɛ na la thuɔ̱ɔ̱dɛ rɛwdɛ gaat kɔn la gaat kɔn tin la gaat kɔn la way ɣam bo̱r nya bo̱r jiöök. Kɛnɛ ay ɣöö kä wal gak kɛɛl kɛ kɛ ka Akobo West. Dee kɛ cuɔth kɛ duɔ̱p niɛn mɛ dee lɛ kän cik nyieny kɛ käm. Thiaŋ ruac naani kɛ wäär i̱ ka wen ɛ kɛn dee kɛ jiɛɛn kɛ wäär te ko̱r tɛ kɛɛl kɛ kɛ. Nɛ kɔn kɛnɛ kɛɛl kɛ kɛ but kɛ ko̱r ciaŋ gua̱a̱n nään dee kɛ kulɛ wä kɛ duɔ̱p niɛn. Duɔ̱p dee wek kä ma dee cop kɛ kɛ ka kumɛ kɛ wäär ɛ duɔ̱p in diɛn. Min bä lar yɛ yɛn in diaal kɔn tin guic kä social media tin nɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn mäni ti lat ɛ ti Makal Kuɔl jɛn ɛ kä Juba mɛ ruac kɔn ɛ jak kä Juba. Cɛ cop kä Juba pan kɛnɛ Gäräŋ Ateny kɛnɛ kä Juba. So please ji̱n mi kui̱ your information kä ɣöö nɛnɛ kui̱ jɛ ɣöö dee riɛp ɛ ka̱m naath i̱di mi ti kui̱ mɛmɛ ti nɛy thi̱nɛ. Cu rɔ dua̱c yuth kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee gaat kɛnɛ män derɛ kɛ wä moc kɛ nafsiat kɛ ta̱a̱ naan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Nɛy tɔ̱tɔ̱ juɔc kɛ kɛ mac. Ɣän tëëkɛ kɛl mi ci nɛy kɔŋ lat kɛ 1997. Dee buɔl nhial mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ kɔŋ lat kɛ 1997 ci nɛy wä rɛy jäpɛ ci na wumɛ la tëë ko̱r ka riaŋ mi liŋ raanɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ lɔw kɛnɛ ji̱ käny ti la cieŋ kuëk tëë ci wä ko̱r mëëdan. Mëë ca nɛy wä juɔc yɛ jäpɛ kɛ thiaŋ. Cu nɛy kulɛ wä nyuur mëë nɛy wä nyuur nɛ yaku wä kɔn a banɛ ku yiëë kɛ jäpɛ. Banɛ ku yiëë kɛ jäpɛ. Mi kuanɛ wä jiëë yɔɔk mi kuanɛ rum jɛ banɛ ku yiëë jɛ kɛ yɛ nɛy juɔc mi nan. Te nɛy kɛ thaak ni ti ŋuan te nɛy wuurä. Mëë kunɛ ilɛ wä tɛth nɛy piny ci nɛy rɔɔdɛ kɔ organize kɛ yɔ̱ŋ wee tɛk mac mi wä nɛy wä päth bi nɛy yiëë kɛ jɛ. Cuɔ nɛy mamɛ gar kɛl mi cabab gar mi cu macdɛ yɔt. Cuɛ yɔt däärä. Mëë cɛ yɔt cu nɛy rɔ bar kɔn diaal thil ram kɛl i̱ duɔth cuŋä kä pay nɛy duɔl mi nan. Gɔɔ kɔn i̱ yɔk kuɛ tɛk mac mi yɔt kɛ kɔn kuanɛ nyieny kɛ jɛ. Mëë ca wä thiec ɛ wur mi di̱i̱t ma kä gatdä ɛŋu mi yɔ̱kdɛ macɔ. Cuɛ na jiön ɛnɛ ɣän ni cualɛ ni naath. Ca jiök ma kä tɛɛkɛ nɛy ti cual kɛ kɛ mac. Ti diri nɛy juɔc kɛ kɛ mac, ti diri cɔl kɛ mac. Kɔn juɔc kɛ kɔn kɛ mac. Di̱t kɔn kulɛ nyɔk kɛ, di̱t kɔn kulɛ nyɔk kɛ, di̱t na nyɔk ciöt kɛ mac. Ma dee iliŋ di̱t wee cɔl na wa mac mi ben di̱t ma jɛn bar na rɔ. So ɛn mɔ ɛ jɛn dee kuay ilɛ nööŋ kɛ yɛn pec tin kɔn ciɛ ni tin kɔn gɔr kä social media ni thiaŋ kɛ thaŋ ŋuan kɛ thiaŋ kɛ wäär. Ɛ ɣöö nɛ Makal Kuɔl i̱ ja wëë kä köp ni wi̱i̱ kiɛɛr ji̱ köp ɛ jɛ rɔ̱dun ɛ ŋuɛn i̱ wi̱i̱ a raar män mi ciek kɛ run wanɛ nɛ mɛ. Jɛn tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn bar män ti dɔŋ kɛnɛ gaat kɛ pay daap ti kɔn ti ca rɔ bar kɛ ɣöö nakä kɛ di̱t kɛ nyɔk kɛ ka̱ŋ i̱ ɣöö nɛ naath wëënä kä guic jɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ji̱n lat ni thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn ti ca rɔ̱diɛn bar kä rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw rɛy lɔɔkä raar ti ci wä wi̱i̱ kiɛɛr bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ lia̱a̱ mi wi̱i̱ kɛ wä nyɔc jiɔn i̱ nak yɛ ka wëë kɔrunä bikɛ wä wi̱nith ji̱ ram mɔ. Gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n bikɛ wä lath nikä. Kä da̱k kuɔp mi guuri jɛ ji̱n bi wä nikä. Da̱k a kuɔp mi naan cä bi lat ni tin kɔn in la̱t kɛ rɛydɛ ɛn täämɛ. Ɛ jɛn biɛ ŋa̱c ɛ wä kä Nuääri diaal ni kä Western Nuäär. Ɛ wä kä Eastern Nuäär kɛ Central Nuäär. Amäni ji̱ Eastern Equatoria. Kɛnɛ kä Akobo. Ji̱ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö deri ɛ go̱o̱r ɣöö nɛ deri jiääk ɛn ɛmɔ tɛkɛ mi go̱o̱r ni ɛ go̱lä. Thilɛ ram mi juɔc kɛ mac mi na̱kɛ mi dee nyɔk ka̱ŋ. Kɛ ram anan näk ji̱ mi naan i̱ ja bee kɔɔrunä derɛ ŋu ku lɛl ram mɔ. Anan dee rɔɔdɛ na dit. Dee kɔ wä ni kä kɛ naath. Ji̱ lat ni thuɔ̱k min go̱o̱rä cɛ nɛy tin diaal kɔn tin tekɛ pec bä yɛ lueek inɛ. Ji̱n mi ciɛ go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bi thuɔ̱k biɛ lat. Ciɛ bi na lar information. Information wä la pure. A jɔc ɛ ɣöö nɛnɛ lät na thuɔ̱k. Mi wä mi lat i̱ ba wä jiɛ la gua̱a̱dɛ. Mi ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɔn ni a go̱o̱rä biɛ jiɛ bi luɔtdɛ biɛ ŋa̱c. Bi kulɛ jiɛɛn biɛ kulɛ la nak kä social media. Lo̱o̱ ku gɔ̱r jɛ. Biɛ gɔ̱r ŋi̱i̱c jɛ pa̱ny wee ci ruac kɛ ram mi tɛm gua̱a̱th mɔ. Kɔn nɛy ti ruac nɛy kɛ ga̱r kɔn tekɛ front line. Ruac nɛy kɛ nɛy tin diaal kɔn tekɛ Jubɛ. Ruac nɛy kɛ nɛy tin diaal kɔn te nikä. Ɛn ni information nan ci tuɔɔk in tɛmɛ. Mi ci nɛy jɛ ci nɛy yuɔr rɔɔd a thi̱n. Ci nɛy yuɔr rɔɔd a thi̱n. La nɛy kɔn go̱o̱ri jɛ bi kɔn go̱o̱ri jɛ puc wen ɛmɛ mɛ cɛ tuɔɔk gua̱a̱ndiɛn kä bɛ kulɛ kä ɛ nɛy. Kä ba kulɛ lɛl i̱di. Ma biɛ kɔn jɔl kɛ go̱o̱r mi nɛy kulɛ jiäk a jɛ la bä nɛy bɛ kam yɛ mɛ gaar. Ci bia nɛn ni jɛ cia gɔ̱r ɛ plan bi rɔɔd nyɔk yuɔr thi̱n ci biɛ nyɔk gɔ̱r bi ŋak rɔɔd nyɔk yuɔr thi̱n biɛ nyɔk gɔ̱r. Ma cia gua̱a̱dɛ nɔmɔ gaar. Dhɔran dan ma ca kɔn diaal combine kɔn Nuääri diaal kulu. Kɔn Nuäär kä ŋuan amäni nyam nyam ni kɔn ca kɔn diaal combine. Tɛkɛ mi ci kɔn mat thi̱n guam. Akobo East mɛ tɛkɛ mi mat kɔn thi̱n. Mi mat kɔn thi̱n cikɛ män kɔn ci da̱k. Tɛkɛ mi mat kɔn thi̱n. Mi mat kɔn thi̱n nɔ. Go̱rɛ gɔaa wä mäni ji̱n dee lɔc dee tɛth kiɛ dee riɛ go̱r wä dee riɛ dhil gam. Ciɛ dee nhɔk wä dee wä dee ku tɛkɛ mi bi kɔn mi banɛ jɛ bec kɔn diaal kulu mäni nyam nyam ni kɔn. So lɛn in ana thuɔ̱k mi wi̱cɛ wä lar ɛn ɣöö kɛnɛ bikɛ wä bikɛ dhil wä kɛ ta̱a̱ nan ba car jɛ bikɛ tɛth piny lakin bikɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ wec. Bikɛ nyieny kɛ ɣac wä kɛ bikɛ nyieny kɛ ŋuɛ̈nɛ wec. Bar wä kulɛ wä nyieny bi kulɛ cop in gua̱a̱k kulɛ go̱o̱r ji̱ ram nan la gɔ̱r. Mi go̱o̱r jɛ bikɛ cop kä ko bi kulɛ cop. Kä mi wa i̱ wä nyɔk tiɛm bä kä dɔ̱ŋ cikɛ bi lɛ cop. Kuɔmɛ pen kɛ jiɛn bikɛ cop in dämɛ ma ko̱r cikɛ ca po ca lo̱ŋ ni wɔɔkɛ. Pen kɛ ko̱r wä. So nɛmɛ dee lar yɛ yɛn in diaal kɔn ci lɔcdun jiath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö nɛnɛ cia liŋ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ɣa̱c ɣöö tɛkɛ Makal Kuɔl mi wëë kä Köpɛ Makal Kuɔl ɛ tɛth piny thiaŋ thilɛ Makal Kuɔl mi tɛth piny. Mɛŋ my word thilɛ Makal Kuɔl mi tɛth piny. Thilɛ dee criminal SSPDF nan mi tɛth piny kɛn diaal ni kä wa̱a̱t. Kɛn kä Walgak. Kän kɛ rɔ̱diɛn wany. Puɔ̱ny kua̱riɛn ni Makal Kuɔl cɛ wä ca kä Juba. Kɛnɛ Gäräŋ Ateny kɛnɛ kä Juba. So biɛ ŋäth ɛ gɔaa wä nɛnɛ mi kä ni ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä tëë kä Juba kä ci gɔ̱a̱r. Naŋ talapundu yɔ̱ŋ kä Juba. Mi ti kɛ raan mi gɔaa mi maar kɛ kɛ ba la̱r ji̱ kɛnɛ wä nɛnɛ jɛ mɛ tɛk kɛɛl kɔ kä Juba. Kä mi wa wä kaŋ ni ŋä ɛ kɛ nɛy ti kɔn bä kä ben wä ciek ɛ kaŋ ɛ dan ɛ lar kɛ Malɔw Kulaŋ. Ëë ca jiök wä Malɔw Kulaŋ ca moc kɛ thurbil kɛ ta̱a̱ ko̱rikiɛn dee kɔn ca wä juɔr cieŋ kä Katum ca moc kɛ thurbil mi la naŋ kɛ gaat kɛ duel gɔ̱rä. Cukɛ kulɛ jiɛn ci wä mɛny lɛ tamthil ɛ dan ɛ la nyuur kɛ thi̱n kɛ di̱t Junubin. Ca wä jiök Gar Kulaŋ. A duɔ̱ɔ̱r ji̱n i̱ jalap i̱ jɛn i̱ cɛ i̱ kaŋ ɛ kaŋ ɛ ni ji̱. Cɛ lun ni jɛ ɣöö nɛnɛ ma i̱ ji̱ raandɛ. Cɛ lun ni jɛ. Cɛ na thiec ka̱a̱ŋ ɛn ɣä. Jɛ lam ɛ ci ŋä juɔr cieŋ. Kä cɛ ŋä moc thurbil mi la naŋ kɛ gaat kɛ duel gɔ̱rä. Cuɛ garɛ dan ɛ kuil jiök ka̱a̱ŋ ni jɛ jiök wärɛ kä ji̱ nyɔk a ka̱a̱ŋ jɛ lam. Ka̱a̱ŋ mɔ gula ka̱a̱ŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Bɛ yo̱ ciek jɛ ram ka̱a̱ŋ ni ŋä mɔ kɛ wee ci Makal Kuɔl bä yɛ wä kä Jubɛ. Kar bɛ yo̱ a ka̱a̱ŋ mi gɔaa bä. Ku Makal jɛn dee dee kulɛ wä dɔr kä jɛn guur wä dee wä. Mi yaŋ ŋä dee ka̱a̱ŋ ram mɔ mi ka̱a̱ŋ ni ŋä yɔ Makal jɛ ben kä Jubɛ. Dee lɛ lo̱o̱ di bä. Ca dee lɛ lo̱o̱. Dee cu ŋa̱c okay ni wä Jubɛ fine. Kɛnɛ gärä ŋa̱ tɛnyɛ kɛ wee. Gua̱a̱m bɛ lɔ tekɛ ta̱ny mi bi nan ben bär lɔ rialikä. Mi tekɛ rɛy dhuk wanɛ mɔ bä ŋot ɛmɛ pen kɛ jiɛɛn ɔ bɛ kɛ pen jiɛɛn cikɛ bi wä köp. Mi ɛ ko̱r pen kɛ jiɛɛn ɛ kä bi ga̱r kɔn kɛ gaŋ wanɛ kɛ ko̱r. Kä mi tɛɛ dɔ̱diɛn ɔ pen kɛ jiɛɛn kä bikɛ dɔ̱diɛn ɔ pen kɛ jiɛɛn bikɛ tɛm wanɛ. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw gak kän ji̱kɛ kän kɛ yiëëth kɛ kumɛ kä kak thi̱n ɛn tämɛ yiëëth kɛ kɛ jɛ. Bikɛ ti thik ko̱r kɛ jɛ. Ciɛ dhɔr mi dee ji̱ kɛ wä luɛy luɛy wänä kɛnɛ luɛy luɛy ciɛ jɛn ni nyirɔl lɛ dan ɛ liŋ kɔn ji̱ kɛ yiëëth. Kɛnɛ yit ɛ kɔn ɛ wa dhɔr däk kɛ Laŋken cikɛ SSPDF. Kɛ ciɛ man mo̱o̱k tëë kɔn tëë ci ben ciɛ nyar kuac dee kɔn ci ben tëë kɛnɛ wä ben dee wa dhɔr bi dee. Puɔ̱ny kumɛ ya nyuɔth ko̱r mi di̱i̱t kɛn Gabal. Ji̱ nyirɔl cikɛ yiëëth kɛ kum a i̱ ɣöö kɛnɛ gar Nyabor jiök White Army cikɛ yiëëth kɛ kum ya kumɛ na̱a̱k kɛn ni. Jɛn kula wä ruac kɛ kɛ. So the same däm bä mi la nɛn yɛn nyän ɛ wanɛ mɛ kä Walgak wanɛ la wɛ kuany kɛ dhɔl wec ni rɛɛk. Nyän ni jɛn niɛk kɛn puɔ̱nydɛ ko̱r ɛŋu mi dee na dhal gar. Ko̱r ma ba gaŋ. Wec ba gaŋ cuɔnɛ gat kɔn ŋa̱r ŋa̱r cuɔnɛ mandɔɔnä kɔn kɛ gua̱ndɔɔnä kɔn kɛ män kɔn kɛ ŋu tin kɔn kɛ manä kɔn cuɔnɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bi lɔcdiɛn bɛ kɔ nyɔk muɔ̱cnɛ thiat dɔ̱ŋ ni kɔn kap kɛ kä kɛ ŋuɔ. Wee bikɛ cop ka Akobo East. Dɔaŋ mi ca kap kɛ ŋuɔ̱k cɛ kään dɔaŋ mi kan kap ŋuɔ̱k jɛ nɛ ya nääkɛ. So nɛy tɔ̱ wanɛ kɛ wä nyɔk jiön a bä kɔn run bi kɛ lɔ wä wi̱n bi raar rɔ thop bɛ wä jiɛn wä lo̱ ya bɛ yo̱ li̱w bä kɛ nafsiat. Cɛ gɔaa. A ɣän ni yɛn nɛy ti kɔn gɔr kɛ pec. Kɔn yuak information kɔn ja ku naŋ a gɔaa biɛ go̱r kɛ li̱w biɛ gua̱dɛ biɛ jiɛ. Mi ciɛ kulɛ jiɛ biɛ kulɛ bä la̱r kɔ kɛ social media. Wuni ciɛ jɛn social media mɛ. A tha̱a̱ŋ cɛ bi naŋ wuni ti̱ti̱ bikɛ thuɔ̱k. Ti̱ti̱ guic kɔn bikɛ thuɔ̱k ji̱n mi la gɔ̱r i̱ kac bi kac gɔ̱r nɛ bi kac nyɔk gɔ̱r wal bi kac nyɔk gɔ̱r wal. Ma nar ma run nɛ mɛ mi wee thuɔ̱k page du ma ca bi guɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱ri ni wee ba page du bɛ te followers ma ca bi guɔ̱ɔ̱r kɛ nɔmɔ. Page du ba guɔ̱ɔ̱r kɛ kac. Ciɛ mi la̱r yɛ mɛ wee ba ca bi guɔ̱ɔ̱r kɛ kac ba guɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k. Ciɛ mi la̱r yɛ mɛ kän kɛ jiɛɛn mi wee yɛn wee jiɛ yɔ wee puɔ̱ Makal Kuɔl kän kɛ jiɛɛn ka ni kä waat thilɛ dee mi wee köpɛ. Run ma bi ram rɔ diɛn bi nɛ yɛ ti bikɛ luny jɔk ba ŋa bi nyɔk kɛ liɛŋ. Kɛ ɣöö mɛ bä bi lar kä mɛ panɛ ca lan bɛ panɛ thuɔ̱k ba bi nyɔk kɛ li̱eŋ ɣöö mɛ lat duel jɔak. The same mäni ji̱n bä go̱rɛ gɔaa ɣöö min ci lat wal ba wä nyɔk kɛ lat di ruun biɛ wä nyɔk kɛ lat. Ba wä nyɔk jɛ ɣä gua̱a̱dɛ. So dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ yɛn itin kɔn gɔ̱r kɛ page diaal. Kɔn information ni kɔn kɔn kɛ kɔŋ jɔl kɛ ŋäc. Rɛy dhuaaran nan gua̱th ti ŋuan cikɛ thiec ca bakɛ. Ca bakɛ ni kɛ kɛn nɛ kɔn tɛɛ gua̱a̱k köör. Ma nar ma mi kin yɛ jɛ wi̱ny min cäŋ bi na bi jiön ɛnɛ mɛ tuɔɔk. Ci nɛ bi ŋäth ɣöö thuɔɔk. Bi nɛ yi kɔŋ thiec ɣöö jiäk yɛ kɛ ŋa̱ in south mɔ jälɛ. Ɣän ca la̱rä ɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti gɔw ti ŋa̱a̱thä ram kɛl kä Bor, ram nɛy da̱ŋ rɛw kä Jubɛ, ram kɛl kä Gɔrɔn. Ɛ da̱ŋ ŋuan. Ca la̱rä kɛn ɛ ɣöö Makal Kuɔl kɛnɛ Garaŋ Atɛn ci cop kä Jubɛ thiaŋ. Thilɛ kɛ ka inɛy tɔ̱. Kä män ŋän ca ŋäth ɛ ɣöö a thuɔ̱k. So ba nyɔk kɛ käm yɛ ɣöö nɛmɛ a thuɔ̱k. Thilɛ Makal Kuɔl mi ci tɛth piny mi wä kä Akobo. Yɛn ciɛ mar kɔ diaal kɔn te raar. Wi̱i̱ni ti kɔn kui̱ yɛn ɣöö nɛnɛ ŋu lɛ rɔɔdɛ ma piny. Thilɛ mi wee mi a piny. Nɛ kɔn gɔw kɛ. Thilɛ ko̱r ni an tɛɛr kä Makal Kuɔl thil gua̱ny in wä thi̱n. Makal Kuɔl yɛ loc jɔk. Mi kuël wä luny jɔk. Mi tɛk tɛth piny kɔ kɛ banɛ kulɛ bi nyɔk kɛ lat. Lar nɛni bä ŋäthni ram wä jiön nɛnɛ ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ tɛth piny wek kä Akobo. Bä jiö yes. Kɔ ma bo̱r jar ilɔk kä kän jiɛn. Wi̱i̱ ŋä jiö ma bo̱r jar tɛth piny ni bä jiö ya ma bo̱r tɛth piny. Laŋken puɔ̱nydɛ ciek ɛmɛ ca lar yɛ cikɛ jiɛn thi̱n cikɛ ben kä Waat ci Bol Makuëëc cɛ wä kä Padiŋ. Bäth kä dup cikɛ jiɛn rɛydɛ. Lakin ɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö yɛ jiɛɛr rɛydɛ cu ŋɔc ni jɛ mi ci yɛ liŋ kä ɣä. Ku ji̱n ti piny wanɛ mɔ ku jɛ nan ku yɛ lɛ thuk kɛ information käm nɛy kɛ yɛ ti kä kɛn kɔn thuɔ̱k kɛ yɛ ku yɔ bi raan liŋ kä kɔ bɛ ŋɔc kɛ piny kɛ yu ŋɔc ni jɛ. Ɛn ɣöö di lɛ go̱o̱ri luɔt ɛ bä ci lɛ la go̱o̱ri ji̱ ram nan kul te piny kä ji̱n kunɛ yili jiö ɣöö ci na jiɛɛn. Mi wi̱i̱ yɛ liŋ kä ɣä ciɛm cɛ jiö ci ma bo̱r wä kä Waat ci Bol Makuëëc cɛ wä rɛy ciɛn yɔl thɔŋ mi kä Padiŋ. Ku jiɛɛn ala ji̱n kɛ your information kɛ security du la ji̱n ku ji̱n ti piny wanɔ. Kä Laŋken bi wä biɛ wä guiy kɛ ɣöö Laŋken rɛy ruɔp bi thar ruɔp bɛ wä guiy biɛ guiy biɛ ji̱ ci dee ni kɛ jiɛɛn bi cuɔ wä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mi wi̱i̱ kɔ jiɛ tekɛ thi̱n dɔ̱ŋ jɛ kam ni jiɛ kac bi rɛy wä gaŋ bi wä kään. So cua ŋɔɔc ini jɛ. I̱ ca lar ɛ biɛl kä social media, ya lar ɛ gat luɔc, ya lar ɛ ŋa ci na jiɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Bi ŋɔɔc ni bi rɔɔd wä buɔt thi̱n. Cɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɛ tekɛ nyɛrɛ kɔn dee kap kɛ cäŋ yɛ kɛn dhɔl ɛ kɔn. Dhɔl an diɔk tɛ kɔn. Shabab tɛ kɔn. Cɛ gɔaa. Ɣän i̱ yɛn panykun yɛn i̱ tin kɔn tekɛ information i̱ ti̱ti̱ la guɛcnɛ kɛ gɔaa tin kɔn dee nɛ kɔn tathir kɛn. La guɛcnɛ kɛ gɔaa tin kɔn dee nɛ kɔn tathir banɛ kɛ guic. Wen ɛmɛ derɛ gɔaa kɔn ciɛ cɛ dee gɔaa kɛ kɔn. Lär ɛmɛ ɛ lär nan dɔ̱ŋ dee kam yɛ. Lär lui̱k ɛmɔ bɛ wä kä yɛ yɛn ɛ ciɛ ma tin kɔn tin te kä social media cuarɛ nɛ kɔn luät. Ɣän bɛ wä kä yɛn i̱ tin kɔn kulɛ gɔ̱a̱r. Yɛn nɛy ti kɔn kulɛ gɔ̱a̱r kiɛ nɛy ti kɔn gɔ̱a̱r, yɛn nɛy ti kɔn kua Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn nak kɛ kua kɛ support. Page ti kɔn gɔ̱a̱r tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ page ti kua support ni dɔŋ ti kɔn kɛnɛ di̱t ti kɔn tin nak kɛ cikɛ kɛn. Ku tëëkɛ nɛy ti la kɔn wee nɛnɛ ciɛ ɣän tämɛ la na wee ɣän kua support ni Ɣaywuɔ kɔn support ni jɛ di Ɣaywuɔ ɛ party. Biɛ liŋ liŋ ɛ gɔaa Ɣaywuɔ ɛ party mi ti ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Ɛ support kua support kɛ jɛ ɛ political wing ba wä support kɛ jɛ siasa. Mi wee cop kä my tribe kä Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ ta̱a̱ na nak kɛ bä cuɔ̱ŋ as ɛ Nuɔ̱ɔ̱r bä na jiön ɛmɛ ca dee gɔaa wä dee Nuɔ̱ɔ̱r näk. Ciɛ kɛ ta̱a̱ kuala luɔt ruac kɛ jɛ mi la ruac kɛ jɛ mi tämɛ ruac kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱ri nak kɛ. Ji̱n pec ɛ gɔ̱rɔ kä wä nɛnɛ dee ciɛ muɔɔri dee kɛ nä. Benefit dee kä ji̱ kɔn ji̱ calculate mi ji̱n gat mi la gat köpɛ. Ya nyɛ muɔc, you brace. Thilɛ mec kɛlɛ, thilɛ ja̱a̱ŋ ti wuɔk kä köpɛ. Ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱t kɛ kän kɛ ni jiɛn kä köpɛ. Bɛ dhomɛ naŋ jiɛn wä bikɛ jiɛn bikɛ tɛth piny naŋ ni a pay ŋuan. Kɛ tɛk ti a kam ni tɔrɔ ti ba kä gaŋ kɛn. So kɛlɛ nan nɔŋ bi, kɛlɛ nan nɔŋ bi naŋ mi ji̱n gat köpɛ. Kɔn inaŋ ni ɣöö nɛnɛ ɣän cä yɛ jiö cäŋ yɛ ɣöö nɛnɛ köpɛ min wä ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ ci wäŋ ni kɛn tɛkɛ mi wa go̱r kä köpɛ. Ciek mi yik jiɛn ɛ yi wä Burbiey. Ɛŋu mi wa go̱r kɛn kä Burbiey? Ŋäc yɛ wa ɛŋu mi wa go̱r kɛn? Mi wa go̱r kä Burbiey ɛ kɛn i̱ supply in ku a i̱ ɣöö rialikä tɛkɛ Burbiey. Kua gään ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn. Ca gään tämɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn mi cikɛ wä. Mi yi wä Burbiey ca gään tämɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn näm. Ka̱n ɛ gä. Yiër kɔn kul tekä thuɔ̱k bat kɛ gi̱i̱l liöör yɛ ba naan kɛ yiër da̱ŋ di. Ŋuan kɛ. Ka̱n ɛ gä ɛ jɛn vision diɛn ɛ tekɛ kɛ wä kɔn wanɛ ni kä buɔt dɔr ila ruac kɛ lol nyɛ kiɛɛr i̱ wanɛ ni kä Burbiey, Burbiey i̱ ben thi̱n ɛ yaŋ bi lɛl thi̱n ɛ kɛ. Thank you, Juma. Yɛn a wiaadɛ ni kä Wudiɛɛr. Kä ɣä dee jiök kä ɣöö nɛnɛ köpɛ min go̱rkɛ kɛn ca lar yɛ ɣöö köpɛ min go̱rkɛ ca go̱r ɣöö tɛɛkɛ miath thi̱n. Naŋ kɛn ni bär wi̱i̱ yɛ kɛn. Riet ɛmɛ cuarɛ ja pal a wä yɛn ji̱ köpɛ. Mi ji̱n gat köpɛ mi ku support ni government. Cu yɛ support kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ benefit mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ bi kumɛ bɛ wä kä köpɛ tɛɛkɛ mi gɔaa bɛ wä lɛt kä yɛ thi̱n. Yɛn gat köpɛ. No, tin te kui̱ kumɛ. Cɛ bi tuɔɔk. Naŋɛ ni kumɛ, naŋɛ ni bär kä wä mi wee wä cop kä köpɛ bɛ commissioner bɛ kuany la wut bärä. Bɛ kui̱ yiër nan kɛ li̱w nan jɛy ni kä kui̱ nyi kaan kui̱ yiër. Wee kä köpɛ kɛ di̱m wä ni kä Bur Kamal wä ni päny. Kɛ li̱w mi nan thil ram bi cieŋ thi̱n bɛ kam bär. Bɛ ma päth te bɛ kam bär. Bɛ protection bɛ yɔ kam bär. Ba bär ba gaŋ ɛ kum. Ɛn mi ca lät kä ji̱ ca i̱ luc ɛ bär thil ram ruac. Ca i̱ lɛl i̱ bär thil ram ruac. Kɛn all services diaal tin kɔn jɛ kä köpɛ bi kɛn diaal ba kä kam bär kɛn diaal. Bi wä nikä ji̱n wurɛ ku support ni kum mɔ i̱ kum a wä kä köpɛ. Bi wä nikä ji̱n wurɛ mɔ te kui̱ ji̱n gat köpɛ mɔ te kui̱ kiɛɛr. Ji̱n gat lɔkä mɔ te kui̱ kiɛɛr mi wee cop wanɛ mɔ bi wä nikä muɔɔr diaal ɛ kɔn te dɔɔr te raar diaal kulu mi ji̱ ram te kä Akobo West kiɛ ti kä Nyirɔl kiɛ ti kä Wuror. Gat ti diaal ɛ kɔn ar bar kɛn diaal kä köpɛ kä gat tɔ bi kɔn naŋ nikä Ethiopia cɛ thil gua̱a̱th. Liŋ riet ëë ca lar ɛ representative kä UN Security Council ëë ci wä kä köpɛ. Cɛ lar ɛ ɣöö kɛn IDP ti thilɛ gua̱a̱th mi bikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö thilɛ wä mun kä Ethiopia mi ba kɔ luɔth thi̱n. Unless bikɛ te kä South Sudan wanɛ kä Akobo South Sudan. Ɛ muɔɔr mi ca juɔc kä Laŋken, ca juɔc kä Wuror, ca juɔc kä Akobo West kä ji̱n ku support ni kumɛ. Ɛ ji̱n i̱ muɔɔr dɔɔŋ kɛn ciek dee muɔɔr kɛ muɔɔr kɛ ŋutdu kɛ waydu kɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ wä wi̱nith. Mɔ kun a la kä mi riet ti ka̱a̱c ni mɔ kä social media. Kä mi la gɔ̱r mɔ kä social media bikɛ wä wi̱nith. Kä ni ri cɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Please mi ji̱n mi gɔ̱ri kä social media ji̱ ram mi la ku support ni kumɛ Kɔn ŋa̱cni gua̱nan bi duel muɔɔr kɛ guur kɛ ɣɔɔku kɛ ŋu bi kɔŋ jɔl kɛ ŋäc mi ci kɛ wël kä Juba, okay. Bi nɛ jiök bia gɔ̱r bä bia jiök ŋa̱c bi nɛ ji̱ ŋa̱c bä wä ci wël kä Juba. Lakin mi ki̱n wël kä Juba te watku diaal te kɛ Akobo te watku diaal rɛy lɔɔkä bikɛ wä nikä. Gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n mi cia gaŋ ni jɛ ɛn dhɔr bikɛ wä nikä. Ji̱ ram mi kun a support kun a tuɔ̱k kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱ ram mi te kui̱ kumɛ wä rɛ please. Lɛni kɛ lɛ kɔŋ ruac kɛ Kiir kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ Wuluny kɛ Maboth Ɔl bi vision diɛn bi kɔŋ kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok bi vision diɛn a la̱r kɛ kɛn bi kɔŋ jɔl kɛ ŋäc. Bi kulɛ bä gɔ̱a̱r bi ku nɛy kulɛ bi gɔ̱a̱r kä social media. Kɛ ɣöö ɛn mi nan in gɔ̱a̱r in dee kä social media kɛn mi nan in jäl kɛ kum mi nan te piny cikɛ mat. Mi kä ni a ŋa̱c mi gɔ̱a̱ri kɛn mi nan jäl kɛ kum mi nan näk dɔŋ ti kɔn kɛn män kä cuɔth cieŋ kä tul ma thuri kɛn mi nan gɔ̱a̱ri cikɛ mat. Mi kui̱ jɛn wän wee cikɛ mat ba la̱r ji̱ cikɛ mat ku tɛth piny in täämɛ mɛ ya la̱r ji̱ mɛ kɔn ni wä ruac kɛ Kiir bi Kiir thiec in duɔr in kumɛ täämɛ naŋ kɔn mi wɛɛr rɛy lɔɔkä cärɛ mi. Vision dɛ lɛŋu biɛ kulɛ wä liŋ bi kulɛ wä ben bi nɛy kulɛ bi jiɔk a nhök kumɛ wen ɛn a wä rɛy lɔɔkä a wä kä Akobo. Kamɛ ki̱ni luɔtdɛ ni ŋa̱c yɛ gɛr guul ɛn rɔ lɔ kap cuɔ̱ŋ. Riɛn nan bä la̱r ji̱ yɛn nɛy tin kɔn tin la nɛy tin kɔn te rɛy niɛmni tin kɔn te rɛy niɛmni kä Akobo. Ti la raan na bä bi jiöni naath tɛ gar mi kui̱ la ŋɔc mi nan wee na jiöni nɛy. Inɛ kɔn ci ben tämɛ kɛnɛ kä i̱ ka wanɛ wä kä li̱em. Mi kulɛ te kä li̱em, do you think wee raan mi cɛ cop kä li̱em nan dee kɛnɛ i̱ bä kɛ ciɛ liŋ kä Akobo tɔn. Dee kän cɛ i̱ bok. Yɛn nɛy tin kɔn ruac rɛy niɛmni yɛn ji̱ Akobo ti diaal a kɔn ti la security diaal. Ɛn ram mi ruac mi nɛn yɛn mi jiö yɛn ɛn ɛ ko̱r mɔ ja ben ɛn te mɛ ma kal kuɔl bɛ ben ɛ kiɛ naath ka bi ben nä. Ram mɔ cu yɛ guic ciɛ dɔ̱ŋ ram mi go̱o̱ri wen ɛn ɛ bi na cäŋ Akobo a support a kumɛ kä bi yɛn ɛ. Yɛn i̱ ti kɔn la ji̱ security kä Akobo kɛɛliw mäni ji̱n commissioner yɛn ɛ ga̱a̱c inan ca ba̱ny wec ɛ Thɔr Gaŋ. Ram mi bia ji̱ ɛn wanɛ mɔ mi bia ji̱ mi ruac kɛ wen ɛn ɛ kumɛ te mɛ bɛ kɛ ram mɔ kä bi yɛn ɛ. A ba bä jiɛ kɛn kä thi̱jiɛn yɛ mëë yakä bi jɛ kä thi̱jiɛn kä Walgak kɛn kɛ nɛy dee kɔn ya yian la nɛy kiɛn kɔn ya bi näk kɛn. Bia yiɛn bɛ te kä thi̱jiɛn cia bi lony bɛ mi wä kum wä ben. Kiɛ bia yuɔ käp bia naŋ bia kööt kɛ riey bia lath rɛy ria̱a̱c bia jiök wer Bor kiɛ yɛ Jubɛ. Bɛ lɔ wä ben kɛɛl kɛ kɛ. Mi wä yɛn wä lo̱o̱k wä nɛnɛ bia rɔɔdun näk kɛ ciɛ man kɔn kul te kui̱dun. Ka bɛ jɛ bia lath rɛy ria̱a̱c bia no̱o̱ŋ bia kööt bɛ wä Bor. Bɛ mɛr wä käny piny. Mi ba wä käny piny ɔ mi ba wä ŋi̱i̱c bɛ lɔ ben kɛɛl nɛnɛ kɛ gaarkiɛn kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c bɛ wä ben nɛnɛ kɛ piny. Bɛ wä ŋi̱i̱c mi ba wä ŋi̱i̱c nä wi̱ni. Wur mi la cual i̱ Patot Kɔaŋ Duŋ Jiääk ɛ kun a lɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r mɔ rɛy lɔkä kä wa̱a̱t ɛ ja̱c ɛ gua̱a̱ny ɛ na yuan mac thi̱n. Ca gua̱l len ɛ ca näk kä Laŋken. Ɛ kɛn i̱ tɛ kɔn ɛ kulɛ jal jɛ kɛɛl kä jɛn ɛ ɣaam mi̱it ca gua̱l len ɛ ca näk. Wä yɛ kuɔ̱ny ni jɛn. Mi kulɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n mi ci wee lät imi. I̱ ji̱n i̱ ji̱ raan kumɛ ba i̱ wä tuɔk gɔɔlun ɛ kɛn. Ca gua̱l len ɛ cu näk ci ɛ wä kuɔ̱ny ni jɛn thil ram mi kuɔ̱ny jɛn. Kuɛ ciɛ man i̱ juɔc dɔɔr. Kuɛ alɛ guic kɛ ti ciɛ ɛn tɔrɔ gaarɛ dee kulɛ gɔw i̱ di̱n tääm. Kä bɛ tek ram mi la̱r jɛ ɣän ɣän raan kumɛ ɣän raan kumɛ ɛ ji̱ raan kumɛ wa mi nak kɛ ciɛ muɔɔr wan. Patot Kɔaŋ Duŋ Jiääk jɛn ɛ wi̱el jɛn rɛy lɔɔkä mi nan cɛ ŋuay kui̱ cɛ ŋuay kui̱ cɛ ŋuay a ko̱n naŋ kä Laŋken. Wa gua̱l len ɛ wä jɛn ɛ luaadɛ ɛ wa kua det kɛ go̱o̱r kɛ det kɛ jiök jɛ muc nak kɛn det ti lo̱o̱ jɛ wä wä näk wä det cu naŋ. Cua wä jiök wä rɛy tɛ guul len inɛ inɛ wä kuny. Ni ɛn kɛn gaarkiɛn kɔn kulɛ ben kɛ jɛ kɛ. You see? So mi ji̱ ram mi go̱o̱r jɛ wä bi kumɛ bi support. Please ci nɛ yɛ go̱o̱r yɛn ji̱ Akobo cuɔr wuɔyɛ jɛ rɛydun kä kɔn ci nɛ ji̱ go̱o̱r kä Nuer community. Kɔkɔ wirɛ wer ber kɛɛl kɛ kɛ ciɛ ben nan bɛ kɛ kɛ däm kä Wudiɛɛr kä Lɔŋcuk County. Yiëë kɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ Wudiɛɛr ti la thiäŋ ciɛn taar thiäŋ baar kɔn. Yiëë kɛ kɛ thilɛ kɔ riɛk kɛ ji̱n ɛmɔ. Kɛ wi̱i̱ ben ala wur jäŋ bä bi ni yiëë kɛ ji̱n ɔ yiëë ni kɛ jɛ. Ciɛ kɛ ta̱a̱ nan nyieeny kɛ kä Ulaŋ, nyieeny kɛ kä Nathɛr, nyieeny ni nɔ ber kɛ kɛ kɛɛl. Wirɛ bi wä ben kɛ kɛ kɛɛl rɛy lɔkä. Cu na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ruac rɛy niɛmni cɛ bi gɔaa. In ji̱ Akobo tiɛt kɛ nɛy ti ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Riet ɛmɔ riet nan dee la riet in dɔ̱diɛn bɛ wä kɛ nɛy tin kɔn ruac. Tëë nɛy ti a ruac nɛn täämɛ bi raan jɛ gɔ̱r kä social media. A ɣöö yɛn nɛy ti la ji̱ Akobo ti cia jiɛc wun i̱ wuɔc rɔɔdun wiaa nyienyɛ kɛ na raar, wiaa nyienyɛ kɛ na raar. Ji̱ ram mi ruac jɔ ti kä Jubɛ ciɛ ti kä overseas ciɛ ti kä Africa nɔdiɛn. Ko ji̱n yɔɔ mi ti kä Akobo. Ku ji̱n yɔm mi ti kä Köpɛ kä di̱t na kulɛ jiök di wen ɛnɛ wanɛ kä ci tɛth piny ko internet mɛ dee yɛ jɛ weni. A kɛl kä mi ti kä Africa dɔ̱diɛn mi ti wi̱i̱ni Africa kä East Africa kiɛ North Africa ku ji̱ Köpɛ lɛ jiök yɛn ni ŋu lo̱k yɛn ko̱r ɔ tɛth piny wiaa tɛ̈r a ko̱r gua̱a̱r nanɛ. Ɛn te Makal Kuɔl thi̱n kä Akobo West. Kui̱ lɛ ŋa̱c di ɣöö naath kän kɛ wä. Kä mi ti kɛ wä bä thi̱i̱ ŋi̱i̱c jɛ di naath ɣöö kän kɛ wä. Kä mi pen Makal Kuɔl ben nɔ kɛnɛ nɛɛkɛ kɛnɛ Gäräŋ Ateny kɛ Mabor Dhɔl bikɛ kän cikɛ cup. Ɛŋ Akobo West naan ba kulɛ clear ɛ kɛn nɔ. Ɛŋu ŋi̱i̱c thi̱n nɔ mi pen kɛ ben nɔ mi pen kɛ wä ba clear kɛɛliw. Wä bikɛ cop kä di rot pa yam kä bikɛ cop kä buɔ̱ŋ kä bikɛ wä wi̱c jäl. Ŋi̱i̱c jɛ di mi pen kɛ wä gua̱th in tɔ̱tɔ̱. Ɣän bä ji̱ lueeŋnɛ. Ji̱n nyimaar kä dämaar mɔ. Ji̱ Akobo East kɛn diaal kɛnɛ lɔɔkä. Ji̱ Akobo West kɛn diaal kɛnɛ lɔɔkä. Ji̱ Nyirɔl diaal kɛnɛ thi̱n tɛ̈r kɛ ko̱r. Ji̱ Wuror diaal kɛnɛ thi̱n tɛ̈r kɛ ko̱r. Ka thil ram mi ci rɔɔdɛ thilɛ mɔ kä nɛy ti kɔn la kɔn ti nan diɔ̱k diaal mi ci wä rɛy. Thilɛ jɛ. Lakin please, cu na näk kɛ ruac kuuthi naath kä moc naath lep kä social media kä kui̱ mi naan lɛ rɔɔdɛ kä gɔrɔn. Ruac mɔ gaa cɛ rɔɔdɛ lot. Cɛ rɔɔdɛ lot. Gat gua̱a̱r lɛn kä nyak gua̱a̱r lɛn in ci gɔ̱a̱r kä social media mi ci ca gɔ̱a̱r kiɛ cäŋ ruac ni ji̱n kɛ thokdu. Kä ɣöö yɛn nɛy ti te kä Köpɛ ti lo̱o̱ jiɛɛn wiaa kä wiaa raar. Ŋi̱i̱c kɛ di naath kä ŋu pen a ben ɔ kä mi thilɛ nɛy ti ci jiɛɛn ci wä gua̱a̱r ko̱o̱r ɛŋu ku ja̱a̱ŋ la gaŋ ɣöö ci cup kä Akobo East. Kä headquarter bi ta̱a̱ county. Ɛŋu pen kɛ cuɔp in täämɛ? Dee yɛ ku thiec ji̱ ram naan ruac kiɛ ji̱ ram naan kɔr. Ɛŋu pen kɛ cuɔp ɔ? Ma mi pen kɛ cuɔp ɛ ɣöö yieth na kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn te Kiir cikɛ wäk in diaal. Min pen na cuɔp ya jama ɛ ko̱r. Ci na dee na mi ci na kulɛ nyieny kɛ kɛ ɛŋu dee kɛ gaŋ nyuur ɛmɔ kä Walgak? Kä mi kä na wuɔ̱ŋ wi̱ni ɛŋu dee kɛ gaŋ nyuur ɛmɔ kä Walgak mi cikɛ tɛth piny kɛ jɛ mɔ? Ma jɛn ɣöö nyieny na kɛ kɛ. Kɔn cuɔnɛ nɛ kɔn bɛl kɛ mi kui̱ kɔn a gaari. Ku mäni ɣän mi ruac ɛn ti mi kui̱ jɛ mi lät kɛnɛ. Bat ɛ ɣöö ya la̱r a kɛn kɛ talpon ɣöö kɔn a thi̱n gua̱a̱m. Kɔn a gua̱a̱m ɛni tɛnɛ inɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋa̱c yɛ min lät kɛnɛ ta̱a̱ naan lät kɛnɛ ni jɛ kui̱ jɛ. Lakin cä kɛ bi bɛl. Ji̱n bä cuɔ kɛ bɛl. Ku mi lät kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Mi wäkɛ wä jiɛɛn wäkɛ cop ɛ ji̱ ram mi ɣɔr a i̱ ɣöö ni gɔaa mi la randa. Mi ɛ ji̱ ram mi ɣɔr jɛ gɔaa ɛ kä kɔn cop. Mi wäkɛ cop kä Köpɛ wi̱i̱ kiɛɛr ka̱n ko̱r tɛɛr ɛn gua̱a̱m bä thilɛ ko̱r ni a tɛɛr yikɛ cop bi kulɛ bɛ̈ɛl ɛ ɣöö yɛn ji̱ Akobo yith gak kän yɛn ko̱r tɛɛr. Bɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Lakin please mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö kän kɛ ni cop. Ka̱n kän kɛ ni cop ŋäthɛ ɣöö min pen kɛ jiɛɛn ɛ ko̱r. Kä min pen kɛ jiɛɛn kɛ ji̱ Akobo East kɛnɛ Akobo West. Kɛ ji̱ Nyirɔl kɛnɛ ji̱ Wuror. Nɛy diaal tɔ̱ ɛn ɛ kɔrnɔl tekɛ thi̱n. Ya jɛ mam bä lar yɛ your information ni thuɔ̱k. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ Wuror kɔn ka rɔ̱diɛn thilɛ mu. Kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ Nyirɔl diaal kɔn ka rɔ̱diɛn thilɛ mu thil ram yi wä kä kumɛ tɛm. Ji̱ Akobo West ɛmɛni Akobo East thil ram ci rɔɔdɛ thilɛ mu. Mi kukɛ lɛ ŋa̱ckɛ nɛy tɔ̱ mi ti kɛ information mi gɔaa. Ci ruac mi ciek kɛ ruac mɔ ciɛ dee wä lat ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ yɛn panykun i̱ yɛn i̱ cia ko̱r tɛr bɛl likɛ kɛ naath wal kä naath te naan niɛŋ gua̱a̱m te naan ɛ li̱th. Kä ja̱a̱m la nɛn yɛn kɛ bäk bä ruac kä social media rɛy lɔɔkä gari kɔn ya nɛy nööŋ dɔɔr i̱ nakä nɛy ji̱ ɣa̱c ɣöö nakä naath ɛ yɛn i̱ näk kɛ kɔlɔrä. Ɣa̱c ɣöö, ɣa̱c ɣöö kɔlɔrä cɔalɛ ɣa̱c ɣöö cɔalɛ kɔlɔrä cikɛ näk juey gari. Nakä kä kɛ tet kɛ ko̱r. Mi la nɛn yɛn kɛ ruac kɛ ciën kɛ kɛn ciën inan. Kä Nyirɔl. Nan ma ruac ni kɛn ɛ lia̱a̱ mi nan ɛ ko̱r mi nan näkɛ. Mi nɛn yɛn kɛ ciën kɛ kä Nyirɔl ɛ ko̱r. Mi nɛn yɛn kɛ ciën kɛ kä Waat ɛ ko̱r. Kä Walgak ɛ ko̱r. Kä Pieri ɛ ko̱r. Ciɛ juey mi nan ɛ pär kɛ näk mi kula wee kɔn gac ji̱ ɣa̱c ɣöö nakä naath ɛlɔ̱ŋ kɛ. Kɔn tämɛ a nɛy nööŋ dɔɔr baŋ kä naath nakä naath kä nɛy ni kɔn kul li̱w gac cikɛ li̱w kɛ kɔlɔrä. Kä cikɛ li̱w kɛ typhoid. Kä ciɛ meningitis näkä mɔ. Näk kɛ ko̱r kɛnɛ ɣöö yieth nakä kɛ. You make sure ji̱ ram nan ɛ nan. Ɛ ɣöö nɛnɛ cu lep cu kɛ deth. Ji̱ Nuba Sudan 63 tribe. Plus bagɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn kɔn ya nööŋ rɛy lɔɔkä kɛɛliw ka rɛy lɔɔkä. Kɛn yieth kɛ lɔɔkä. Mi di̱t kɛ lar kɔŋ kɛ di̱t lɔk bä da̱a̱t di̱t muɔ̱cni kɛ tham. Mi ji̱ ram mi ti gua̱a̱m rɔ̱diɛn di̱t lɔk di̱t kɛ muɔ̱c tham. Kä mi ji̱ ram mi te gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ ŋi̱i̱c mi na lɛ rɔɔdɛ kä di̱t cu biɛt cɛ biɛt la biɛt kɛ kɔmɛ. A ɣän i̱ kä yɛn i̱ tin diaal kɔn a ruac. Kɛ kui̱ kä wen ɛnɛ nɛ kɔn ca ko̱r tɛr, ca ko̱r tɛr. Please käm ni thok du cuɔ̱ŋ. Kɔn ŋa̱cnɛ ka̱a̱th ti kɔn kueny kɛ kɛn. A ɣöö nɛnɛ ka̱n kɛn pa̱nykiɛn. Yiëëth kɛ puc ci cikɛ yiëëth. Kɛ ɣöö ji̱n mi wur kɔn naath mäni ji̱n la tɛɛk mi wur kɔɔru. Ram mi näk muɔthin, näk ɛ muɔthin kä cuɔth i̱ dhɔrɛ kä tolɛ pi̱w kɛ la ma thurikɛ. Ɛ jɛn i̱ cäp ni jɛ ram ɔ ɛn täämɛ cap i̱dan ɛ kual ɛ cäp kɛn dee ca cap rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ɛn dee kuɛ la tëk ɛ kuɛ lɛ benefit kä cap. Cap cɛ kɛ juɔc nääkä kä tolɛ ma thurikiɛn thok gua̱a̱th mä thi̱n a rɔ̱diɛn wä yɛ wä wi̱i̱ kiɛɛr. I̱ ti̱t wä kä Wulaŋ wi̱i̱ kiɛɛr, i̱ ti̱t wä kä Cuëël wi̱i̱ kiɛɛr, i̱ ti̱t wä kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. Cikɛ thil riɛk bikɛ math kɛ pi̱w bikɛ mi̱th. Pa̱nykiɛn bikɛ lɔ mi̱th ni kɛn täämɛ ma cɛ lɔ bɛc kɛ kɛ mäth. Cɛ lɔ bɛc kɛ kɛ mäth ɛn täämɛ. Ɛŋu ŋuanɔ? Kuɔn pi̱w dhaatu ma thilɛ kɛ dhɔl kɔn la dhɔl lɔ kä ti kɔn moc ran jɔk di buut ŋäc jɛ wä wi̱c puɔl mɛ dee rɔ ma thilɛ run. Kä moc jɔk di buut buut dee kɛn pi̱w di wä niɛn kɛ run wɛ ko̱r nyɔ ter kɛ kɛ. Kɛn ba buut ni kiɛn wul ji̱n kɛ ya ma thuri a tolɛ kɛ. So min ba lar yɛ bia ŋa̱c wee ko̱r inan in te rɛy lɔɔkä ciɛ ko̱r mi tɔt ɛ ko̱r mi di̱i̱t kä cuarɛ jɛ guic. Ciɛ dɔ̱ŋ bɛ surrender kɛn lɔk ri kɔn nɛy ri kɔn cikɛ bi surrender. Ku ram na la ku surrender. A ram mi ca muɔɔr päl kɛnɛ ciekdu kɛ luaakdu kɛ ti̱i̱du kɛ bɛɛl ku ya päl thil ram mi nyɔɔtkɛ. Ji̱ ram nan kulɛ yiëë kɛ raan wee wa gaa kä na gaa bä wä kut gan kä gaat kä gar kä ma tekɛ thi̱n ɔ kä cakɛ näk. Ma bä wä bi wä surrender kä kɛ ŋäc yiëë bä ba yi wä päl. So mi thilɛ ji̱ gat mi te thi̱n ca gatdu nä ca muɔɔn nä ca ciekdu nä ca dhɔr cuath. Ca ɣɔk ku pɛy. Kulɛ surrender wi̱i̱ kä ŋa? Kɛl nan bia naŋ kɛ rɔ kɛɛl yɛn in diaal kɔn la ruac. Kul wä kä ŋa tin bɛl ɛ nɛ kɔn cuarɛ nɛ kɔn bɛl. Rɛwdɛ kä yɛn in kɔn in la supporter kum ŋa̱th jɛ wee mi nan banɛ lat min te kɔn thi̱n in täämɛ jɛ ŋa̱t kɛ ŋam. Supporter tin kɔn kä yɛn Greater Lɔw kɛɛliw kä kɔn tin nan diɔk tin kuɛ a ko̱r nan support wee ta̱yɛ kui̱ kumɛ. Ɛ min banɛ te thi̱n in täämɛ jɛ ŋa̱t kɛ ŋam. Min bia te thi̱n kɛ Lɔw wä jɛ ŋa̱t kɛ ŋam. Kɛ ɣöö thilɛ loc jɔk. Cärkɛ di̱t na la wa thilɛ loc jɔk. Thilɛ loc jɔk. Thilɛ loc jɔk. Kɛ ɣöö ko̱r cia kɛ lueek kɛnɛ tiey kɛ dɔŋ cia kɛ näk. Ku ŋa̱l a loc kä yɛ. Ɛŋa loc kä yɛ mɔ mi ku yɛn a cɔl kä cia rɔ̱dun wi̱i̱ nyɔk när jiö yɛn a ni ŋuɛ̈t mi wi̱i̱ ben. Nööni ma jɛ danɛ ci ɣaar kä Waat, ma jɛ ci näk kä Yuay, ma jɛ ci näk kä Pajut. I̱ plus ma i̱ dumɛ kulɛ näk ma i̱ tɔ ma i̱ ŋuan nööni kɛ. Kɛn yɛ rɔ̱dun ŋa̱p kɛ däpdun kä rɔ̱dun bia ŋa̱p wi̱i̱ jiaath. Thilɛ loc jɔk. Ɛ täämɛ ku yɛn a lat bia wee mä yɛn thi̱n bia rɛw rɛy lɔɔkä bɛ yɛ näk. I̱ tɔt bi pi̱w yɛ ŋa̱a̱. Muɔ yɛn a ŋuɔ̱t thi̱n. Muɔ̱t ɛ bia la nɛy ti cuɔ̱ŋ. Thilɛ loc jɔk yɛn supporter kumɛ ti kɔl a gaat lɔɔkä. Ŋa̱th jɛ gɔaa wen ɛnɛ cɛ thilɛ luny jɔk. Whether nhɔk jɛ kɛ lo̱w jɛ bɛ dhil do̱n ni wi̱i̱dan ɛ wanɔ rɛy lɔɔkä nɔ. Nɔmɔ ɛ message mi kamɛ yɛ yɛn i̱ ti kɔn la supporter kui̱ ɣac ɣöö ɛ ɣöö kɔn cuɔnɛ nɛ kɔn lät ka̱a̱cni kui̱ mɛ. Lanɛ nɛ kɔn thuɔ̱k. Kui̱ mi yɛn i̱ ti kɔn la jiɛ kumɛ cuɔrɛ ti ci mɔ kɛn cuɔrɛ kɛ lät thilɛ surrender mi nan. David Kuur bä i̱ lar thuɔ̱k gat gual in koc ji̱ ruac i̱ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä ti bi mɛ la bi thi̱n la bi ruac thi̱n min bä lar jɛ mɛn. Naath mëë dan mëë cikɛ wä kä Pajut dhɔrun. Thilɛ cieŋ mi anä. Thilɛ luaŋ mi a waŋ, thilɛ duel mi a cuath, thilɛ ram mi a ɣɔk pɛc. Kä täämɛ min ci cieŋ muɔɔrikun mi cikɛ ben rɛyda. Nakɛ dɔaaŋ, nakɛ cieŋ mi tɔt, nakɛ gat mi tɔt, tul kɛ ma thuri waŋ kɛ cieŋ. Ɛn ɛmɛ cuarɛ jɛ diw ciɛ dɔŋ mi bi thuɔ̱k bɛ lɔ pɛn ka̱m mi Nyarweŋ kɛnɛ Lɔw kɛ Tuic kɛnɛ Lɔw kɛ Bor kɛnɛ Lɔw. Mɛk my word, David Kuur. Mɛk my word, one day, one time biɛ wä lar nɛ mɛ ca lar mɛ dan gat lar ruac kä Manuɛr TV. Kɛ ɣöö kɔn ni wän guic ni yɛ la ji̱ thiäk kä dan ni mɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ 2013 thilɛ gat jäŋä kɛnɛ man kɛ ciekdɛ mi ca näk thilɛ ɣɔ̱k ja̱a̱ni ti ca pɛy ɛ Lɔw. Kä täämɛ cɛ ben tuɔɔk kä yɛ wen ɛn ɛ nak gaat kɛnɛ män kä känɛ tuɔɔk mi na wä Pajut mi dan thil ram mi ci waŋ thil ram mi riöp di tööl. A ni crossfire mi te ram mi ca bär mac kɛ crossfire cɛ li̱w ca dee gaŋ ram. Lakin cu wee dee lon ni jɛ dee nä yɛn na dɔŋ kɛ kɔn. Känɛ tuɔɔk lakin cia lät. Ji̱n David Kuur ŋäthɛ gɔaa wen ɛn lä riɛc kɛ ciɛ muɔr ni gɔaa kɛ ji̱ ruac ji̱ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ can kɔŋ ruac kɛ Manuɛr TV. La bi rɛy lä riɛc kɛ ni gɔaa ɛ wen ɛn ɛ Cɛ bi thuɔɔk kumɛ ni mɛ nä ni ma cɛ rɛy lɔk nan cɛ bi luäŋ ɛ control. You make sure ɣöö ɛn tämɛ kä ŋa̱t kä yɛ jiɛɛn. Kä laŋ ken däm ma cɛ bi te thi̱n. Cɛ rɔ mat kä wa̱a̱t. Soon bɛ bikɛ jiɛɛn kä wa̱a̱t. Bia ŋäth ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ lɔ pɛn kä Duk kɛnɛ Twic kɛ Bor in forever. Mark my word, David Kur, tell them to your people. Ku min cia lat ɛn täämɛ. Ku min nɛy ti kɔn jakä ɣöö ci ɣal ɛ ni̱i̱l ɛmɛ cɛ bi cɛ stable. Kɛ yɛn itin kɔn tin, kɛ yɛn itin kɔn tin la ja̱a̱ŋ ɣal ɛ ni̱i̱l. Kɛ yɛn itin kɔn la ja̱a̱ŋ ɣal ɛ ni̱i̱l. Kɛ yɛn i̱ kɔn a ja̱ŋ Ala Nil ti ja̱ŋ Ala Nil kä wä bɛ te cuŋä kɛ yɛn diɛŋ kä Ala Nil. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri this time bi nɛ ak kɛ yɛ. Kɛ diɛŋ ka Bar Gazal wayɛ ŋu ca ji̱ Rumbek, ŋu ca ji̱ Bentiu näk kɛ kɛn. Ca ji̱ Rumbek, ca ji̱ Panjia näk. Mayom kɛnɛ ŋa̱t kä kɛ cabab tin kɔn la kual kɛn wä kam ni kiɛn. The same mi nɔ kä Panjia kɛnɛ ji̱ Rumbek. Pa̱nykun ku yɛn diël kä ɣöö nɛnɛ Lɔw kɛnɛ Gawäär ɛ kɛ nakä. Män kɔn li̱w kä Gawäär näk yɛn ja̱a̱ŋ Nyarweŋ. Innocent män tin kɔn ci li̱w kä yöt pan näk ja̱a̱ŋ Nyarweŋ. Kɛnɛ Tuic kɛ Bor. Thilɛ ja̱a̱ŋ Bar Gazal nakä kɛ. Nɛy ti kɔn ci li̱w rɛy Lɔw kɛ li̱w kɛ ja̱a̱ŋ Nyarweŋ kɛnɛ Bor kɛ Tuic. Thilɛ ja̱a̱ŋ Bar Gazal yakɛ näk. This time David Kur, you make sure ɣöö nɛnɛ yɛn ja̱a̱ŋ Ala Nil from Jonglei a wänä kä Ala Nil kä Upper Nile, we will act with you. Bi nɛy diël kɛ yɛ this time. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ŋa̱r kɛ na ŋa̱r kulu kɛ yɛn ja̱a̱ŋ Ala Nil. Tin jakä Junub kä Sudan kɛ ɣöö bɛ te cuŋä kɛ yɛn ja̱a̱ŋ Ala Nil. Nɛy ti kɔn te waŋä kä Nasir kɛnɛ Burbiey kɛ ni kɛ Lɔŋ Cuk. Ɛ col thɔn ba lo̱o̱ a raan Ala Nil. Nɛy ti̱ti̱ ti nakä na ɣɔn tämɛ ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Makuei Lueth kɛ ji̱ Ala Nil. Bok ɛ ruac cä ŋi̱i̱c kä Duk kä Pok Tap. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn nɛy ti Lɔw ti mɛckiɛn kä nakɛ. Kä muɔc kɛ pek ɛ duundiɛn a bok mi la bok dhɔaar kä pay kä Pok Tap kä Duk County. Bi nɛy wä go̱o̱r ɛ bok in diɛn ci ruac kä Bar Gazal. Thilɛ bok mi ruac kä Lake State, thilɛ mi ruac kä Rom kä Awil, thilɛ bok mi ci ruac kä Warrap. Mark my word, David Kur, cia kɔn moc mi ci bi thuɔ̱k kɛ genocide tɔl nan ca la rɛy Lɔɔkä däŋ rɛy gan wäär. Ci jɛ lät ja̱a̱ŋ Warrap, lät ɛ ja̱a̱ŋ Ala Nil, ja̱a̱ŋ Jɔŋlei. Nɛy tin kɔn la ja̱a̱ŋ Atar kɛnɛ ja̱a̱ŋ Atar kɔn kɛnɛ ja̱a̱ŋ Kɔrpuluth. Thilɛ kɛ mec kɛlɛ ɛn täämɛ kɛ kɔ. Thilɛ kɛ mec kɛlɛ kɛ ji̱ Pangak. Thilɛ kɛ mec kɛlɛ kɛ Gawäär. Thilɛ kɛ mec kɛlɛ kɛ Lɔw. Wayɛ ŋu kän ɛ wä thi̱n ɔ. Thilɛ mi lat kɛ kɔ kɛ, thilɛ mi lat kɛnɛ. Bit kɛ wanɛ bäth la ya rɔ̱diɛn ga̱a̱ŋ gua̱a̱th ɔ. Yɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn la ja̱a̱ŋ duɔ̱k. Bia ŋa̱c ɣöö PG County thilɛ Nuääri mec kɛlɛ kɛ kɛ, lakin Duk County, Bor County, Twic County, bi Lɔw kɛnɛ Gawäär bikɛ diɛl kɛ yɛ this time. Cɛ riɛn an dee lar ji̱n ɔ, ji̱n Kur David, kɛ ɣöö ji̱ la bi kä ma Nuäärä, kä jiö ŋä wanɛ muɔ̱ɔ̱n ɛnɛ yɛn cuɔr nɛɛkun thuk, please, cuɔr nɛɛkun näk, näk nɛy kɛ, kä näk nɛy kä näk kɛ yɛn. So nɔmɔ ɛ riɛn a lar ni jɛ Kur, yɛn nɛy ti diaal kɔn dɔ̱ŋ liŋ yɛn a tɛ ram mi lueeŋä wanɛ kɛ ram mi tɛdi. A lar ɛ Kur kuɛ bɛ kulɛ liŋ kɛ ti ti tin kɔn la kɔn ka tɔ̱w. Kɛ kɛn kui̱ kɛn ɛ ŋɔak kɛ ja̱a̱ŋ Ala Nil ti. Ja̱a̱ŋ Ala Nil nɛy ti kɔn ŋi̱eec kɛ kɛ ya jama kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ Upper Nile, Upper Nile, Greater Upper Nile kɛɛliw nɛy ti ŋi̱eec kɛ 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 kɔn. Ji̱ Abiɛmnɔm wi̱cdɛ mi la lo̱k in ram wä go̱o̱r ɣɔ̱kɛ kui̱ Mayɔam kui̱ mi ba nä. Ji̱ ti la cɔal i̱ Ruwɛŋ ti lo̱k in ram wä go̱o̱r ɣɔ̱kɛ kä Lëë wanɛ mɔ ba nä. Ti ri ti kɛ kɔn kɛɛl wanɛ mɔ ti kä Upper Nile ti caŋ na jiäk nakä naath ɛ kɛn ca kɛ moc ni kɛ dibabä ni kä Adɔŋ. Ti ri tekɛ kɔn wanɛ ti kä Jɔŋlei ti. Nakä naath ɛ kɛn wanɛ mɔ kä ŋa̱t kä. Ga̱a̱c kɛ naath ɛ kɛn, ga̱a̱c kɛ kɛ. Nakä naath ni ciaŋ. Nɛmɛ banɛ lat ɛ ɣöö ba ŋäth ɛ kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti kɔn ɛ nak kɛ kɔn yɛn Nuääri. Cikɛ ja̱a̱ŋ Bar Gazal. Naŋ ɛ jɛ nɛmɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Banɛ diɛl kɛ kɛ this time. Jɛn bi ja̱a̱ŋ Ala Nil ba rɔ ŋa̱c ɣöö kɛn kɛ ji̱ Ala Nil. Pälɛ la päl kɔn kɛ mëë danɛ tɛ̈r kɛ ko̱r kä Makal kɛ 2014 cu gaat Eastern Nuer Ji̱käny cukɛ jiɛɛn cuakɛ ba̱ny ni nyuur ɛn gua̱nan. Cu yiëë inan kɛ kumɛ ni kä Makal tɔɔn. Thilɛ ja̱ŋ mi a nyɔn. Ci kɛn ɛ yap inän na cäŋ yɛ kɛn thaar liŋ ni ɣöö i̱ kam dak kɛ Ji̱käny. Kä thil mi ca lel kɛ Ji̱käny. Lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö ca kä päl kä 2014 amäni 2015, 16, 17. Thil mi lel kɛ kɛ. Ku wa kɛ nɛy ti innocent kɛɛl kɛ caap tin kɔn la caap Ala Nil. Caap Eastern Nuer Jikäny. A jɛn i̱ kual bi näk ni Jikäny cäŋ in dan kɛn ɛ lar kɛ jɛ a kam dak Jikäny. Lätdä kɔn ɛn ɛmɔ kui̱ ŋɔaani diɛn kɛ ja̱. Jɛ mɛ kä nɛy ti la ji̱ Joŋley wanɛ mɛ kä Nyarwɛŋ Tui̱ bu la ji̱ Duɔw kɛ ji̱ Tui̱ East kɛ wec mi la cuali Bor County. Mɛ nyiey naan Bor mani mɛ bä na cäŋ Gayaŋ Ja̱ŋ kɛl ka̱n riɔp dee töl. Mëë ca kɛ jiɛn ɛ Bor te diaal a kɔn cua gɛ̈r kɛ kui̱ ɛ ŋuɛ̈tni kɛɛl kɛ dee ni ɣa̱c ɣöö cua gɛ̈r kɛ kui̱ bä la muɔc kɛ ni bo̱o̱t ba jiök wiak kui̱ muɔc kɛ ria̱k ba jiök wiak kui̱. Go̱r dee ni dee ni ŋuɛ̈tni te diaal a kɔn go̱r kɛ ni dee ni kɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ca muɔth ni ca kɛ näk kä na kɛ i̱ bakɛ näk mäni ji̱ Tui̱ East mäni ji̱ Duɔ̱k. Ci kɛn ti̱i̱t na ya rɔ̱diɛn kɛ luɔ̱c na te nakä na pan wanɛ mɛ dɔŋ ti nyin di̱t nakä rɛy tieyni kä yöt. Nakä kɛ rɛy tieyni rɛy lɔɔkä. Gɔaaɛ cɛ cärɛ kɛ duny. Kɛ ɣöö mëëdan ci nɛ rɔɔdɛ yuɔr kä yɛ kä ɣöö kɔn Nuääri ɣöö caap ti la caap Ala Nil kɛ caap Ala Nil. Nɛmɛ ɛ political ni näk naath kä South Sudan cia violate. Ɣän nɛmɛ jɛn message nan go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ ba ka̱m yɛ kä ba ka̱m wur yɔal i̱ kuur miac ben miac ci ŋä ben nyɔn na wanɛ mɛ. Ŋɔ jiök ɣän nɛnɛ ji̱n i̱ cuarɛ nɛ kun näk. So kä na näk kɛ kɛn kä jɛn ɛ dho̱l duɔ̱k. Raan duɔ̱k. Kä ɣä dee lar yɛ ɣöö ruac mi ciek kɛn ɛmɛ, kɛn message nan dɔ̱ŋ ba bi ka̱m yɛ, ba bi jiöni yɛ ɣöö nɛnɛ Makal Kuɔl kɛn ɛ jiɛɛn, cɛ jiɛɛn, cɛ te rɛy lɔɔkä täämɛ cɛ wä kä Juba, ni mi bɛ kulɛ wä canɛ luny jɔk, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ luny jɔk, kɛ ɣöö jɛ ram nan kulɛ te kɛ mamaliat. Nɛy ti kɔn in jiök na ɣöö nɛnɛ i̱ tɛk ko̱r mi wä kä Akobo East, kap rɔ̱dun cuɔ̱ŋ, ko̱r ŋun ɛ kän wä Akobo East. Mi wee wä jiɛɛn, bɛ yiëë kɛ gaarä kɔn tin te kä front line. Mi wee wä tɛth piny bɛ yiëë kɛ gaarä kɔn te kä front line, bɛ ga̱a̱k ɛn ɛmɔ. Mi wee kɛ wä nyan ŋuɔ̱tdɛ bɛ yiëë kɛ kɛ, ko̱r mi pen kɛ jiɛɛn ni ɛn ko̱r, kä ko̱r jathin kɛ gaarä kɔn. Te ti kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä bä ka̱m yɛ, guamɛ ciɛ gua̱l lär kä ɣän ɣöö nɛnɛ cɛ ŋa ŋɔ̱ŋ mi nan kä ɣöö ruac nan i̱ thiaŋ kä kui̱ tha̱a̱ŋ nath ɣöö nɛnɛ ŋu mi la rɔɔdɛ piny wi̱ni mi rɛy lɔɔkä, go̱o̱r ni ɣöö ba bä ka̱m yɛ nɔmɔ. Ɣän ner ɛ Garmaar ɛn gɔaa nan ci ben mi ruac kä Wut Yɛr mi la baŋ ben ner wanɛ mɛ täämɛ ner ji̱,